Hello and welcome to the second UPenn Pan America Ukrainian Poetry in Translation readings. I am extraordinarily happy to be able to welcome everyone who's tuned in over our YouTube stream, and also all of the incredible poets and translators who are joining us today. Oh, I have to, this is what happened to me the last time I did this too. There we go. Sorry about that. I'm still getting used to this system. As I was saying, I'm so happy to thank all of the incredible poets and translators who are able to join us here today, and also to thank the various institutions that have made this event possible, the University of Pennsylvania, Pan America, Poets in Need, and the individuals who have really helped to support this effort. Those are Polina Sadovskaya from Pan America and Rachel Landau, also of Pan America. I am Kevin Platt from the University of Pennsylvania, and this is an event, part of a series of events which have been organized in order to help Ukrainian poets in their time of extremity and need, in order to uplift Ukrainian voices, and also to provide material support to Ukrainian writers during this extraordinary time. This is the second in our series of events. You can find the other events in our YouTube channel. And this event will also be available archived on YouTube, and you can share it with all of your friends and acquaintances following this event. And please subscribe to the channel, because I'm certain that there are going to be additional readings in the future. We already are in the planning stages for those. I'm not going to, and I don't think anyone is going to provide extensive introductions for all of the poets and translators that we have here, just because there are so many people that are taking part in this event. It would take an awful lot of time to do that, but you can find all of the biographies and photos of the poets and translators by following the links attached to our page on YouTube, or by navigating to Pan America, where there's also an events page. If anyone has any questions about these events, please feel free to contact me. You can find my personal page at the University of Pennsylvania in the Department of Russian and East European Studies. So right now, I'm very pleased to be able to turn over the event or the podium to Polina Sadovskaya of Pan America, who's going to add a few more words of welcome. Thank you so much, Kevin. It's my pleasure to welcome you all to our next reading of Ukrainian Poetry in Translation. And I also would like to thank Kevin and the University of Pennsylvania, Poets in Need, and my colleagues at Pan America for making it happen. So the brutal war that Russia waged against Ukraine is, first of all, a direct affront to Ukrainian identity, Ukrainian culture. By reading Ukrainian literature and listening to Ukrainian poets, by promoting talented Ukrainian writers, we also fight Russian aggression. And the whole world needs to support Ukrainians in their own way, because this war is also our war, and we all need Ukraine to win. Pan America works closely with our colleagues on the ground, bringing international attention to the violation of cultural rights and cultural destruction, the necessity of supporting Ukrainian publishing houses and bringing books in the Ukrainian language to centers hosting Ukrainian refugees. We brought Andrei Kurkov, Halina Kruk, Iya Kiva, and Tatiana Terin to the US in May this year and organized high-level meetings in Washington, D.C. to talk about these issues. We hope that we've been heard, and we will continue the hard work until we get the results. I'll stop here to join the audience with excitement, but before I'll turn it over to Yuliya Ilchuk from Stanford to introduce well, we realized that we're not going to have like a big introduction of our outstanding lineup, but I turn it over to Yuliya to continue our event. Thank you, Polina, and thank you, Kevin, for organizing the second UPenn Pan America reading. I want to start with announcing the minute of silence to commemorate a poet who were murdered yesterday, Gleb Babich, during the battle in Ukraine.
Thank you. So all our poets experiencing the war, not from the media, as most of us do. I'm so sorry. I also have a family, and every day starts for me is checking whether they're alive and how they spent the last night. I'm so sorry for you and for your families for suffering this unlawful, unjust war. Кевін також попросив мене звернутися українською мовою для тих, хто, може, не розуміє добре англійською. Я вітаю всіх і дуже рада, що ви приєдналися до нас сьогодні під час цих читань. Дозвольте мені представити нашого першого поетку Катерину Калитка з міста Вінниця. Kateryna is a native of Vinnytsia and the author of about 9 different poetry collections. She's also working on the big novel, which we anticipate to be published and to be translated soon into English. So my co-translator, Amelia Glaser, professor of Slavic and Jewish studies at UCSD, will also join us today for the reading. So we will proceed with reading first the English translation so that non-Ukrainian speakers understand the meaning of the words, and then Kateryna will read the same poem in the Ukrainian original. Thank you, Amelia, for sharing. I don't know how to speak or why we need poems. Will the dead read them the same way as the living? Do they share their locations at just fire? For their landscapes are like burns. May your face shine upon them. It's harder than it seemed. What with the boundaries and definitions? I'm a woman from a war zone. We have spring and war. Acquaintances use messenger with Polish and Czech numbers. Ants already in Valhalla. Eternal glory and honor. Chapped hands and lips, I'm staying put to track the stork and humanitarian roots. My friend left for the front, but managed to grab the fruit trees. I ask you if it's appropriate to write now. You aren't sure either. In real life, you have dark flesh, the burned veins burned, twisted joints, cramped muscles. It's less ambiguous. Look how this has got it, our bird-like sincerity. It's all I can do. To hold the beast of nighttime terror by the throat, to comb my hair, staring into the white blade of the knife, to go barefoot on the broken glass of the bitterest sorrow. How straight the heroes move in great tales. Не знаю, як говорити, і на що потрібні вірші. Чи мертві їх прочитають ще так само, як і живі? Чи вони не здають локації, не коригують вогонь? У них же ландшафти, як опіки, і світло лиця твого. Складніше, ніж видавалося із межами та означеннями. Я жінка з гарячої точки. У нас весна і війна. Знайомі сидять у месенджері з номерами польськими, чеськими. Н уже у Вальгаллі. Вічна слава і честь. Обвітрені руки й губи. Я залишаюся тут, відстежувати лелечі та гуманітарний маршрут. Мій друг поїхав на фронт, але встиг пощепити сад. Я питала тебе, чи пристойно тепер писати? Ти також не певен. У реальності темне м'ясо, спалені жили, суглоби вивернуті, посудомлені м'язи. Вона однозначніша. Дивись, як патрає нашу пташину щирість, та я не можу інакше. Тримати за горло звіра нічного жаху, причісуватися, вдивляючись у широке лезо ножа, босоніж по битому склу найгіркішого горя. Як прямо рухаються герої великих історій. Енею лишився меч і довга дорога правди, тому і не озирається. Чого йому озиратись? But these things happen. Heroes have died, enemies survive,
and people, regular people, neither one nor the other, string and scatter the beads of happiness, celebrating love, somebody's birthday, a housewarming party, while you've filled an earth pie with your flesh. The planets haven't ceased their orbit. Even the trams haven't changed their schedules. Outside the hospital window, there's a construction site, hammering, stakes, knocking like distant artillery, and a boy, grasping a piece of rebar, hits it against the asphalt, the way a night rail worker hits the wheels of the train that you ride in oblivion across the whole country, falling hard, your belly sticking in the earth pie that's been stuffed to the brim with people. Але ж таке буває. Герої умерли, а вороги залишились жити. А люди, просто люди, не ті, низали і розсипали намиста радостей, святкування любові, чиєсь народження, переїзд в добудований дім, поки ви фарширували пиріг землі з собою. Не зійшли з орбіт планети, навіть трамваї не змінили звичних маршрутів. За шпитальним вікном будівництво, забиваючи палі, гупає, наче далека арта. І хлопчик, підібравши шматок арматури, стукає об асфальт, як залізничний обхідник вночі по колесах поїзда, котрим у безпам'ятстві їдеш на виліт крізь всю країну, перевалюючись важко, животом загрузаючи у пирозі землі, що людьми фарширований щедро. Yesterday, my little brother visited me from the front. He says, "We wake up every day to die, download the Volek system updates, recognize our guys by their call signs, theirs by numbers. I'd say we aren't afraid, but it's dumb to lie. We get up and go, stepping over corpses. We've lost a lot and are ready for anything now. But the sky is really different, where that guy of yours walks, in flames, and the celestial blue glass is covered in soot. I often don't understand what he's saying, and why he's clinging like that to the perimeter, and towards whom the night winds are leaning him to. Even you, when you're angry, don't want to pray to him. You've been stifling this ringing in your chest since last summer. Remember how you dove into the river before the storm, dove from the vault, where everything is so changing, so translucent, where the whole truth appears on your skin like red embroidery. Every conversation now is fair, like siege rations. The night expands like the valley of the shadow of death. Sounds of explosions, sounds of stones talking. How can one talk over the stony conversation with the names which break your heart's rhythm? I can see because Kevin put something in the chat. With the birds fluttering devotion, which bursts into the chasms of a broken window, with the earth's stubborn rumble, which doesn't send our roots. Return, dear brother, turn your face to the sun. Be by his side when he tries to find himself and is mutilated. When he gets angry, rejoices and resists annihilation. I will love, and from all this more lethally and more honestly. Приїздив до мене вчора із фронту братик. Каже, ми щодня прокидаємось помирати. Завантажуємо в себе війну із оновленнями програми. Пізнаємо за позивними своїх, їхніх за номерами. Я сказав би, що не боїмося, але брехати тупо. Ми підводимось і йдемо, переступаючи трупи. Ми багато втратили і до всього тепер готові. Але зовсім інакше небо там, де ходить отой твій. Він палає, і синє скло вкривається сажею. І я вже часто й не розумію, про що він каже, і чому так затято чіпляється за периметр, і до кого його притуляють нічні вітри. Ти й сама, коли злишся, не хочеш за нього молитися. Ти тамуєш у грудях дзвін іще від пізнього літа. Пам'ятаєш, пірнала у річку перед грозою. Геть від світу, де все так змінюється, так прозоріє, де вся правда по тобі червоним шитвом проступає.
Всі розмови тепер скупі, ніби блокадні пайки. Ніч розчахується, як долина смертної тіні. Чути вибухи, чути, як говорить каміння. Чим цю мову каміння переговорити? Іменами, які ламають серцеві ритми, пташим трепетом відданості, що рветься в провалля віконні, впертим гулом землі, що не відпускає корені. Повертайся, братику, здіймай до сонця обличчя, будь край нього, коли шукає себе і калічить, коли злиться, тішиться і опирається нищенню. Я любитиму, і від цього смертельніше і чесніше. Here, take this language, woman. Use it to shoot. Defend yourself to your last breath. And whatever you do, don't let them near you. Use the radio interception system and the night vision rifle scope. These are included. And don't pretend you don't know how to use it. Keep your eye trained on the enemy's location and on his slightest advance. Let him come within shooting range. Then strike the target and don't hesitate. There are plenty of bullets. Don't spare them. If they run out, make new ones out of words. Only slender feminine fingers are suited to such maneuvers. And come what may, don't let them near the old border where father's plums lie ripe and heavy. When they cross it, you must confront them hand to hand, then pierce them with your bayonet, slit them ear to ear, slash, smash, and scalp them until the light dims before your eyes. When you wake up, you'll stroke the prickly nape of your recruit son, hand your husband his crutches, and then you'll start over. Who said we left you to your fate? We've armed you as best we could. Ось тобі, жінко, мова. Стріляй із неї. Захищай себе до останнього подиху і ні за що не дозволяй їм наблизитися. Використовуй вбудовану систему радіоперехоплення і прилад нічного бачення. Все це є всередині. І не бреши, що не вмієш. Пильно відстежуй дислокацію ворога і найменші його просування. Підпусти на відстань пострілу, а тоді припадай до прицілу і вже не зволікай. Набоїв припасано вдосталь, їх не шкодуй. Якщо ж скінчаться, виробляй їх зі слів. Тільки тоненькі жіночі пальці здатні на цю моторику. І ні за що не дозволяй їм наблизитися до старої межі, на якій розляглася батькова слива. Як перейдуть її, доведеться йти в рукопаш. Отоді вже прохромлюй багнетом, ріж від вуха до вуха, розпанахуй, роз'юшуй та оббіловуй, поки світло перед очима остаточно не змеркне. Як отямишся, погладиш колючу потилицю синові новобранцю, чоловікові милиці подаси, а тоді все спочатку. Хто сказав, що кидаємо на призволяще? Ми озброїли, як могли. Less than a day before the war broke out, we quarreled, stupidly, out of nowhere, seething as if there weren't enough anxiety, as if we both were full of sulfuric acid. Who could have known? Everyone knew. Inevitability works like radiation, breaking the bonds between words, mutating speech into a blood edema. This is what we've been talking about all these weeks. This is why we ought to be sincerity, is whimpering underfoot like a beloved, irradiated dog. That is would be kinder to shoot. It's easier because now the war has begun. It's easier because everything in our lives before is clear now, in the mistaken tone, in our hearts, in the air. Менше ніж за добу до початку війни посварилися. По-дурному з нічого пекучо,
ніби мало було тривоги, ніби обоє хильнули сірчаної кислоти. Хто ж бо знав? Знали всі. Невідворотність працює як радіація, руйнуючи зв'язки поміж словами, перетворюючи мовлене на кривавий набряк. Ось крізь що ми говорили ці тижні. Ось чому те, що мало би бути щирістю, скімлить поруч, як улюблений, опромінений пес, якого чесно було би пристрелити. Легше, бо війна таки почалася. Легше, бо все тепер ясно із минулим життям, із помилками в тональності, із осердям, з повітрям. Should we continue? We're okay for time? Yes. Every war is great. Now you've grown into yours. What are our poems now? An honest sore throat, burnt by moonshine. What are our houses? Warm stones, already loaded in the slingshot. What is love? An arm extended haphazardly toward the bloodthirsty heart of the fire. What is life? The heaviest frost settled on shaven temples. Кожна війна велика. Ось і ти доростай до своєї. Що наші вірші тепер? Чесна судома горла, обпеченого самогоном. Що доми? Теплі камені, уже заряджені в пращі. Що любов? Рука простягнута навмання у хиже серце вогню. Що життя? Все густіший іній на голених скронях. The neighbor who burned up in the Battle of Debaltseve was young, sincere, handsome, came to me in a dream. Gray summer suit, a civilian, a little briefcase, beside the car in his parents' courtyard. He stood looking up at the windows and smiling. The air sparkled when he smiled. It happened again. It just wasn't clear whether he'd return or was leaving. Only now it's become clear. The other side called up their reserve angels. Сусід, що згорів у Дебальцівському котлі, молодий, щиросердний, красивий, таким і наснився. Сірий літній костюм, цивільний, невеличка валізка. Біля автівки у батьківському подвір'ї стояв, дивився на вікна і усміхався. Щоразу повітря іскрилося, коли усміхався. Зараз так само. Лише неясно було, чи це він приїхав, чи від'їжджає. Аж тепер увиразнилося. З того боку скликано на збори ангелів-резервістів. They asked Passiflora for her passport at the entrance to the garden, but she didn't have one. What she had was a thorny and knotted stalk of sorrow, and a flower with a full array of passions, nails and stigmata, a crown of thorns, but no passport. Where are you taking all this pain? It isn't contraband, they ask with jeering smiles. They're probably mocking me, she thinks quietly. The fog lifts from the river canal, making it so homeless. In the garden, sturdy apple trees are weighed down, resting their branches on the earth like runners at the starting line. You can hear the delicate peony dropping its flower, petal by petal, to the grass. A bit further, an intrepid army of currants, raspberries, and a stray ivy, having crept in through the back door, pushes them from the wall. But she was seeking a gate that barred access to her alone. Well, what can I do, she says. I'm sorry, I'll just wait here. She clutched a stone and has held on for 5 years, her blue eyes blossoming, bearing heart-shaped fruits.
Спитали у пасифлори паспорта просто на вході в сад, а в неї нема. Колюче і вузлувате стебло печалі є, і квітка з повним набором страстей, цвяхи у ранах, терновий вінець, а паспорта не було і нема. Куди вам стільки болю, це ж контрабанда? Питають із посмішками кривими. Знущаються, певно, тихо гадає вона. Туман стає від річкового рукава, робиться так бездомно. В саду статечні яблуні обважніли, вперлись гілками в землю, схожі на бігунів на низькому старті. Чути, як ніжна деревовидна півонія по пелюстці скидає квітку в мокру траву. Трохи далі рішуче військо смородин, малин і приблудний плющ їм зі стіни підтакує, зайшовши з чорного ходу. А вона шукала воріт, в які їй одній не можна. Що ж, каже, вибачте, тут побуду. Вчепилася в камінь і так 5 років тримається. Цвіте очима синіми, скільки схоче, плодоносить серцями. Дякую, Катерина. Слава Україні. Героям слава. Thank you all to making it possible to spread the Ukrainian poetry and Ukrainian reality to the whole world. Thank you, Kateryna and Amelia, and also Yuliya for that. That was wonderful. It was super powerful. Thank you to my great translators. We are now going to turn the floor over to Mykhailo Zharzhailo, who is going to be read by R.B. Lemberg Perelmutter. Give me 1 second and I will get everyone spotlighted correctly and let you take it away. Okay, hello, I think you're ready to go. Everyone. Hello to everyone. I am very happy to be here, and I'm thankful to everyone who has made this event possible. And one of my earlier poems, which I wrote back in 2015. The war has already started for Ukrainians, but it was still like far away. But it still contained a vision of something fatal, of something very big coming ahead. I start with this poem. Ной. Магічний реалізм перетворився на буденність. Настільки, що аж атланти позлазили з-під балконів і розійшлися по кнайпах. Колони розгорнулися наче сувої. Із них також атланти повистрибували, повисипалися як жуки. Трішки бідніші і тому кремезніші. Та й собі пішли поячити в Стрийський парк, бити морду пам'ятнику Яна Кілінського, а каріатиди з горя стали невидимками, розтанули. Хто у повітрі, хто в камені, хто у воді, а найостанніші, ті, що йшли за своїми чоловіками, розчинилися у пиві та крові, кальвадосах та бурбонах, і в лімпі, а іноді в молоці. А найкремезніші з них виходили на 700-річчя, запалювали у руках роги тролейбусів, як бенгальські вогники. І була люта ніч, крижана заметіль, і небо згори наповзло, немов металева губка, і снігом засипало землю до самого обрію. А кам'яні цеглини пагорба, на якому стояло моє всевидяче око, розбіглися, як щурі. А потім, коли танула країна, немов би сніг, і прибувала велика вода, наш ковчег вознісся на вершечку хвиль, а там
На горі його достоту шматочок мила узяв на долоні велетенський кам'яний янголь. Noah. Magic realism became a daily routine, so much that even the Atlantis climbed down from under the balconies. They held up and parted ways to the bars. Columns opened like scrolls, and Atlantis popped out of them too, spread out like beetles, a little poorer and therefore stronger. And they went drinking in Strisky Park, kicking the face of Jan Kilinsky on his monument. And the caryatids disappeared out of grief, melted down, some in air, some in stone, some in water. And the very last who followed their husbands, dissolved in beer and blood, Calvados and Bourbon, and in lymph, and sometimes in milk. And the strongest of them ended up on the 700th anniversary street, lit the horns of trolley buses like sparklers in their hands. And it was a fierce night, icy blizzard. The sky fell like a metal sponge, and snow covered the ground up to the horizon, and the bricks and stones on the hill where my all-seeing eye stood ran away like rats. And then, while the country was melting down like snow and the great surge came, our ark ascended on the tip of the waves, and up there above a giant stone angel put a piece of soap in his palm. The second poem, Nocturne поїзд. Хліб станційного ліхтаря кришиться на матрац. Хліб гучномовців сиплеться на подушку. Хліб м'якший за ліжко. Між полиць плацкарту, на черствій заслиненій перині, ти самокрутка. Гарячий тютюн на висохлих губах. Між полиць плацкарту, ти гербарій між сторінок. Купюра замість закладки. Паперова секунда у гаманці. Між полиць плацкарту, ти гральна карта. Валет без голови, кентавр без ніг, купідон без фалоса. Кортасар часник під нігтями. Катування сторінками. Станційний санвузол. Рак музика. Рак флейти. Рак саксофону. Рак папіроси. Ембріон навушника випадає на подушку. Комар, камертон над вухом. Призабутий звук телефонної слухавки. Супровиця, ноти, ля. А поверхня гуде не як камертон, а ніби збити температуру пінцету. Жуками низького до. Коли рвучко долоною зачерпнути зерно хропіння, як спіймати комара сережки, сіпнеться поплавок КДК. Між полиць плацкарту, як між двох спітнілих долонь. Ти – оплески. Nocturne train. The bread of a station light crumbles on the mattress. The bread of the loudspeakers falls on the pillow. Bread is softer than the bed. Between berths on a sleeping car, on a stale, filthy blanket, you're a hand-rolled cigarette, hot tobacco on dry lips. Between berths on a sleeping car, you're a herbarium, a banknote instead of a bookmark, a paper second in a wallet. Between berths on a sleeping car, you're a playing card, a jack without a head, a centaur without legs, a cupid without a phallus, Cortazar garlic under fingernails, paper cuts torture, a station restroom, cancer of music, cancer of flute, cancer of saxophone, cancer of cigarette. An embryo of an earbud falls on the pillow
a mosquito tuning fork above an ear, the forgotten sound of a telephone receiver, ichor of the note la, and the surface buzzes, not like a tuning fork, but as if you were lowering the temperature of tweezers with the beetles of a low do. When you rapidly scoop the wheat of snoring, the way catching the mosquito of an earring twitches the fishing float of an Adam's apple. Between berths on a sleeping car, as between two sweaty palms, you are the applause. These two poems were translated by John Hennessy and Ostapkin. Wow, and Let me share. Mm-hmm. Go ahead. Let me share the next. And the next poem will be translated by RB, and also I was shy to ask about translating this poem, and I started to translate it by myself, and then RB came to help me, and we at first we were arguing whose credit should be here, but I'm insisting the whole translation belongs to RB. So in Ukrainian. It's collaborative. Yeah. In Ukrainian. Вони нам Z, а ми їм Ctrl-Z чи Command-Z. Контроль-цар, врівноважений блазнем. Культ кожної особистості, а отже жодної. Вірші тихі, німі, складні, ні про що, ніяке. Бо коли історія, то брехня, бо коли алегорія, то казочка, бо коли гіпербола, то зразу бомба-ракета, бо коли літопа, то й не було одвіку. Писав наперед, ніби у Word дивився. З першого разу чути, бачити з першого разу, розуміти з першого разу. А до того я не знаю Бога. А до того я не знаю багів. Зашпори в душу зайшли, згрубіли плоттю. Як погана гра, прав за правила. Тут скоро все буде багато. Версус одяг на кожного, хто будь-коли жив, вже пошитий. So I really think that this one translation was a collaboration between us. This set of poems is war period poems, and so these translations all are really fresh. Control-Z. They give us Z, and we give them Control-Z or Command-Z. Control-Tsar, balanced by a clown. Cult of each personality, and therefore of none. Poems are quiet, mute, complex, meaningless, empty. Because if a story, then it's bullshit. Because if allegory, then it's nonsense. Because if hyperbole, then at once it's a rocket and bomb emoji. Because if understatement, then it never existed. I wrote in advance, as if it was a word under the bridge. From the first sound to hear, to see from the first glance, to know on the first try. Until then, I won't accept God. Until then, I won't accept glitches. Fear frosted the soul, scarred the flesh. If the game is foul, choose to be the rules. Soon everything will be rich here. Versus clothing for everyone who ever lived has already been sewn.
Не розгортаю місто чутливого характеру. Ми приховали місто, щоб ви могли вирішити, чи хочете його бачити. Закреслене око все одно бачить, як я заплющую очі і продовжую бачити крізь око закреслене, як знак на виїзді з міста чутливого характеру. Я бачу диявола, вбраного у постправду, як у вкрадений NFT килим. Empty set. I don't spread a city of sensitive nature. We hid the city from view so you can decide if you want to see it. A cross-eyed eye sees anyway how I close my eyes tightly and continue to see through the eye, crossed out like a road sign on the exit out of the sensitive city. I see the devil dressed in post-truth, like in a looted NFT rug. Thank you. Now we will read something new, and even unpublished on Facebook. Maybe I posted some but deleted after some time. The first one will be не дізнався, бо алгоритми. Не дізнався, бо алгоритми. Робота, балкон, робота, війна, сон, війна. Ліве око мандрує простором лоджії, де кружляють мухи. А правим краще видно простір неба. На висоті пташиного лету таки птахи. У лівому мухи, у правому птахи. В різних півкулях, різного розміру, виду, швидкості, темпу. А як встати з крісла, автівки кружляють. Майдан – суглоб. Кістка вулиці, кістка проспекту, кісточка. Рот, що плює. Спілка займенників. Своє я. Власна голова, власний вітер. Сонце, як новина, лише за комір. А могло б і не воно. Didn't find out because of algorithms. Work, balcony, work, war, sleep, war. The left eye meanders the expanse of the covered balcony where the flies circle. With the right eye, one can better see the expanse of the sky, as high as the birds fly, really birds. In the left eye, the flies, in the right eye, the birds, in different hemispheres of different sizes, appearances, speeds, rhythms. And if one gets up from the chair, cars are circling. The town squares joint, bone of the street, bone of the avenue, ankle, a mouth that spits, a union of pronouns, my own self. The sun, like the news, seeps under the collar, but it could have been something else. I think this was not, wait a second. Was this the one we were going to read next, or were we going to do, I'm sorry, we weren't going to share the file. Do you want to read this one, right? Yes. Yes. Тлусту шкіру чию ми пробиваємо експліцитним контентом. Зроговілий епітелій зрозуміло в кого. Вірші непридатні ані у мирний, ані у час війни можуть раптово стати придатними. Потрібні усі.
навіть з печаткою невійськового зобов'язання. Сіяч страху не матиме врожаю 40 літ, ані крипти хліба йому, ані чогісінько. Газ, вугілля, пшениця, жито, скачати, тор. Балада про фішинг, про гейм у значенні дичина, про поцілунок з цільовою. Обмін ключами шифрування між нарисом думки і лекалом лелек. Вмикається вітер. Хмари з голів невинних женуть у голови винних. Титан падає, наче цукор. Whose thick skin do we pierce with explicit content? It is clear who has the hardened epithelium. Poems inappropriate during peace and in wartime may suddenly become appropriate. Every single one is needed, even the ones stamped unsuitable for conscription. The sower of fear will not harvest for 40 years, not a crumb of crypto or bread, not a single damn thing. Gas, coal, wheat, rye, download the tour ballad about fishing, about game in the sense of hunting, about a kiss with a target, exchange of encryption keys between an opinion essay and a template of storks. The wind turns on, clouds from the heads of the innocent blown into the heads of the guilty. The titan drops like blood sugar. І останній на сьогодні вірш, який, можливо, я взагалі пару днів тому написав, і ми вирішили, що могли би встигнути. І встигли перекласти. Равлі пройшлися вікнами після скотчу. Лапо гептапода. Подай пального. Кавова гущавина. Соціальні зрізи дерев, щепи, осьове зілля, вередливий врожай. Галузочки бічні, оптоволокно оченят. Все циферблат, все свій час, декорування докорів, кап-кап ремонт. Розмите вікно не реагує. Отже, кнопка «Могутність» сон відмиває реальність. Моноколісник, як ніж для піци. Тостер вистрілює. Слайди до ранкової кави. Snails have crawled over the windows after scotch tape. Heptapods paw, give us fuel. Coffee grounds, social cuts of the trees, grafts, axial potion, carnivorous harvest, twigs to the sides, optical fiber of eyes. Everything is a watchdial, everything in its own time. Decoration of reproaches, a drip-down remodel. The blurry window does not react. Therefore, the button of might. Dream cleanses reality. Unicyclist like a pizza cutter. The toaster spits out Polaroids for the morning coffee. Thank you. That was Thank so you. amazing. Thank you, Mykhailo, and thank you, RB. If you could stop sharing your screen, that would be great. And that was just wonderful readings. Thank you. The next poet who's going to read is Janis Sinaiko. And I'm going to read some translations that we have been working on. So let me get us spotlighted here, and then I will share my screen and show the things that we've been working on here. If I can find the correct, here we go. All right.
And so I think we're going to read in the Ukrainian first, but I should just say that all of these poems, except for possibly the last one that we're going to read, are from a recent book by Janis. And the title in English is From the Depths of Species Defeat. And I'll turn it over here to Janis to give the Ukrainian for the first poem. It's a selection from the book. Hello, everyone. I will try to get a few comments about the structure of the book and of our reading with Kevin. As it turned out, this book has turned out to be kind of one fragmented but interconnected poem about planetarian disaster, catastrophe through the ages and species. And it was divided into three sections, which is the forest, which is about non-human perspective on the life on Earth, some kind of Gaia's optics gaze. The second is the word, which is more of an anthropocentric perspective. It is focused more on language as the way to tell the world. And bone witnessing, which is a post-human, post-species way of seeing, telling, describing the world. Okay, so I will read it first, then Kevin. Right? Yep. That's right. Okay. Распятие, шорох и вес у подножья. Обернутый сердцем, священный скот сжимает в зубах генеалогию. Высокие языки памяти, немо, возносит камень над травами крови твоей. Ничейно разрез застывает. Murmur and weight of the crucifixion. At the foot, enveloped in heart, the sacred animal clenches in its teeth the genealogy. The exalted tongues of memory mutely raise up a stone. Above the flora of your blood, no one's, the cut falls still. Лес. Львиные лапы тяжелые в окна тебе скребутся. В окнах рисуют сердце, разрубленное на части. Холод рисуется в деснах, в колючей железной воде. Вопли расшатаны. Бережно выдохни в пепел. Пускай тихий корень растет. So this is from the first major section, Forest. The weighty lion paws scratch at your windows, draw on the windows. A heart hacked to pieces. Cold is painted in the gums, in the barbed iron water. Howls shaken loose, carefully exhale in ash. Let the quiet root grow. Люди всплывают навстречу друг другу в звериных следах. Дыхательные отверстия леса толкают их крики наружу. В дверях на ветру мертвое поле обратно гремит ископаемым гневом. People emerge towards each other in the tracks of beasts. The breathing holes of the forest propel their screams outwards.
In the doorway, in the wind, the deathly field responds, rumbling with fossil rage. К утру, разматываясь, лес обнажает большие следы насилия, об которые ты непременно споткнешься, даже идя одной и той же дорогой, который раз подряд. Unraveling towards morning, the forest bears enormous traces of violence against which you will inevitably stumble, even walking along one and the same road for the nth time. Плоть возносится к небу черными листьями. В глазницах чудовищ неприкасаем снег, где из отяжелевшей руки яблоко падает в твердую грязь, разбиваясь. The flesh is raised up to the sky like black leaves. And the eye sockets of the monster snow is untouchable, where from a hand grown heavy, the apple falls into the hard mud, smashing to pieces. Во сне из крови топот животный срывает с веток звезды и льва. Впоследствии удара поднятые прапамяти возобновляют устойчивость на 4 еще не присвоенных фрагментах помысленного. In a dream, out of the blood, the stamp of animals plucks from the branches stars and the lion. In consequence of the blow, stirred up memory renews its steadiness on 4 as yet unclaimed fragments of the conceptualized. Слово. Говори там, где любишь, мгновенно, привкус гниющей решетки во рту, прибитое к ней тело утопленника, опустошенные корабли языка от мышцы к мышце. Хотя бы осмелься сдержать. И вот уже челюсти рвутся ко дну, чтобы, осев, наконец-то вскрикнуть от боли взаправду. So this is the second section in the book, the word. Speak where you love. Momentarily, taste of a rotting grate in your mouth, hammered into it the body of the drowned one. Devastated ships of language from muscle to muscle. At least have the courage to restrain. Look, already jaws rush to the depths, so as to come to rest and scream from pain in truth. Язык лишен языка. Еще только я взверивается, предвозникшую местность скорее бесследно. A tongue deprived of speech, and only the self bestiates in a pre-emerging locality, rather, without a trace. Кость свидетельства. Удары в бессильном смещении плоти.
Движется область бесцветная к области. Существа без границ. Взрывы клеток в горле реактора. Древние формы различия вместе лежат разжито. Blows in the powerless shifting of flesh. A region shifts colorless towards a region, unbounded entities, cellular explosions in the reactor's throat, ancient forms of distinction together, lying outlived. And I should have prefaced that poem by saying this is the third section of the book, Bone Witnessing. Даже будучи погребенными глубоко под завалами старых снимков, они все так же заметно шевелятся, тяжелые, прижимая к себе тишину, отдаленно похожую на позвоночник животного. Even entombed deep beneath heads of old snapshots, they still just as noticeably writhe, heavy, clutching to themselves a silence distantly resembling an animal's vertebra. Из этого путешествия по скалам и соли будем выветрены. Только слова, произнесенные однажды, вернутся, нащупав другую дорогу, обратно, в кость. From this journey along the cliffs and salt, we will be blown out. Only the words pronounced once will return, having fumbled out another way back into the bone. В прерванном окне восприятия промежуток речи рассоздан, вечно длящийся дом. In the interrupted window of perception, an interval of speech is built out, eternally persisting house. И после всей тишины, так близко, созвездие, смотрят, как ты наконец-то очнешься, уже очудовищен. And after all the quiet, so close, the constellations observe as you finally awaken, already monstruated. Janis, should we read this additional poem? Yeah. Or should we? We have some time. Yeah. Yeah, we do. So this is a poem that was not included in the book. Дождь остановился. Кто-то из наших спускал на воду деревянную лошадь. Кто-то непоправимо болел. Кого-то здесь уже просто не было. Даже книга застыла раскрытой в уродливом изображении чьей-то семьи. Но окаменелость, вздрогнув на дне тарелки, размякла внезапно, все отрицая. The rain stopped. Someone of us released a wooden horse into the water. Someone was irremediably sick.
someone here was already simply gone. Even the book froze open in a hideous representation of someone's family, but the fossil, startled at the bottom of the plate, unexpectedly softened, negating all. Thank you, Janis. That was really wonderful to read. Thank you, Kevin. The next reader is going to be Oleh Kotsarev with Ali Kinsella. Give me a second here to spotlight everyone correctly. And hello, yes, you're correct. Ali, you have to turn on your video so that I can spotlight you. Okay. She should be here. Hello, sorry. Hello, so I'll begin to read Ukrainian text. The first few poems are translated by Ali Kinsella, and there are poems written mostly a few years ago. First two little poems. Складаєш пальці бутоном тюльпана і пишеш, і питаєш, ну в чому ж сенс життя? Так, ніби вже знаєш, де ми і як ми сюди потрапили. Hi, this poem is untitled. You fold your fingers into the bud of a tulip and you write and ask, well, what's the meaning of life? As if you already know where we are and how we got here. Парфумер. Найдешевший дезодорант виявився найкращим. Пофоркав ним, як їжаком під пахвами. Став пахнути, як дівчинка Оля в метро в 11 класі. І сам у себе закохався. Perfumer. The cheapest deodorant turned out to be the best. I spritzed it like a hedgehog under my arms and started to smell like that girl Oleh in the metro in 11th grade and fell in love with myself. Боротьба. Школа давно закрилась, а дехто й далі уроки прогулює і навіть збирається зневажати тих, хто прогулювати не схоче, бо можуть знайтись і такі. Класну дошку викинули на пустир за залізницею. Та є серед нас сентиментальні, є поміж нас наполегливі. Таки знайшли її, щоб рукою непевною вивести крейдою фак. Як гарно все рухається без причин, як маріонетки танцюють, поперегризавши мотузки, як і без струму грають на маракасах лампочки національних, соціальних, естетичних і філософських гірлянд. Остання система, з якою ще можна боротись, система каналізації. Та ось ти стоїш і боїшся бій розпочати, боїшся підняти кришку, а раптом і вона насправді вже не працює. Struggle. School is long closed, but some people are still playing hooky and even planning to disparage those who don't want to, because maybe they exist too. The chalkboard was thrown into the lot B behind the train tracks, and the sentimental among us are the persistent who found it, so they could write in chalk in an uncertain hand, fuck. Everything moves so nicely, without reason, like marionettes dancing after gnawing through their strings, playing the maracas that are the currentless light bulbs of national, social, aesthetic, and philosophical garlands. The last system that can still be struggled with is the sewer system. Look, you're standing and afraid to start the battle. You're afraid to lift the lid. What if really it too has stopped working? Стіл зранку. 5 ранку. На тлі зеленого парку майоріє скатертина біла, сміючись і здіймаючи руки, загрожуючи підняти стіл у повітря. На столі вітер.
гойдає мініатюрну пластмасову парасольку. Мовчки лежить недоїдений мармуровий сир, наче шматок дороги. Сонце ранкове впало на сірувату тарілку білою шинкою. В недобитому келиху плаває попіл імперій, сердець, крил, текстів, цигарок, а недопалок поряд вдає з себе офіціанта, приховуючи пропалену дірку на скатертині. Напівпорожню пляшку накрила холодна обароковлена свічка, напівповну метелик темно-м'ясного кольору. Виделки розкидано ніби мечі після бою, поки ніхто їх іще не зібрав, хоч зовсім скоро надійде археолог. Та поки все на своїх місцях. Усерйоз рухається тільки вода в отому фонтані, пролітаючи веселку малу, прикриваючи не дуже помітну скульптуру вдалині, ніби зрізаючи лезом окама. І ще людина у вікні жовтого дому з порцеляновими очима, яка пише: «8 ранку, повільно летить із фонтану вода, повільніше, ніж таксі повзе, в якому з тобою ми їдемо, задоволена кам'яна трояндо». Тільки ні 8 ранку, ні таксі немає, як і кам'яної троянди. Є тільки вода, що повільно падає, зрізаючи статую забутого героя сучасного мистецтва. The table in morning. 5 a.m. Against the background of the green park, a white tablecloth flutters, laughing and raising its hands, threatening to lift the table into the air. The wind rocks a miniature plastic umbrella on the table. The marbled cheese sits quiet, untouched, like a piece of road. The morning sun fell on a grayish plate as white hand. In an undrunk, unfinished goblet float ashes of empires, hearts, wings, texts, cigarettes. The butt nearby looks like a waiter covering a burn hole in the tablecloth. A cold rococoed candle tops a half-empty bottle, half full. A butterfly, a dark meaty color. Forks scattered like swords after battle when no one has yet gathered them. Very soon an archaeologist will find them, but for now, everything's in its place. Seriously, only the water in that fountain moves, flying in a small rainbow, obscuring a hard-to-see sculpture in the distance, as if cutting with Occam's razor. There's also a person in the window of a yellow building with porcelain eyes who writes, 8 a.m. Water streams slowly from the fountain, more slowly than the taxi we're riding in crawls, you happy stone rows. Only it's not 8 a.m. and there's no taxi or stone rows. There's only the water falling slowly, cutting the statue of a forgotten hero of contemporary art. The next poem is a new one poem, and it's related to the war, and it was translated by 9 students of Dartmouth College, Mila McKegren, Christopher Demon, Evgenia Dubrova, Savannah Eller, Emily Hester, Marta Gulievska, Kirill Lansky, Jasmine Lee, Anders Meras. The poem. Наш перший раз. Соромно, але треба зізнатись, що перший раз я проспав, як, до речі, й другий, але тут не про це. А коли вже мене добудились, коли другі російські ракети лягли носами у подушки небезпеки наших аеродромів, коли треба було згрібати неслухняними граблями одяг, документи та інші ганчірки і папірці, сідати між двох стін несучих, то прямо між мною і рюкзаком почали кохатися сіра кішка і кіт чорно-білий, не слухаючи вибухів за річкою, не шукаючи стін без вікон, кохалися вперше, кохалися як уперше. Ми дивились на них зі свого закутка, і знаєш, лікарні та школи були ще цілими, а солдат російський ще не зазирав до твого унітаза. Our first time. It's embarrassing, really, but I have to confess that I slept through the first time. The second time too, though that's beside the point. But when I was finally awakened, when the second round of Russian missiles plunged their noses into the unsafety airbags of our airfields,
when it was time to scrape together with hands like disobedient rakes, clothes, documents, and other rags and papers, to sit down between two load-bearing walls. Then, right between me and the backpack, two cats, one gray, one black and white, began to make love. Not listening to the explosions across the river, not seeking out windowless walls, made love for the first time, made love like it was the first time. We watched them from our little corner, and you know what? The hospitals and schools were still intact then, and a Russian soldier was yet to peer into your toilet bowl. And the next text is translated by Maria Galina. Excuse me. Танець костюмів. Як танцює на вітрі одяг випраний, чорний і білий, чорний і білий. І як перше зілля з землі руки витягти хоче, щоб ритм йому відбивати. Чорний і білий, чорний і білий. Як кіт і сорока, два пересмішники, що одне одного дражнять і дражнять на двох гілках, не чорних, не білих. Як і солдат, що сидить на лавці і глядить не сюди й не туди, а в нікуди, де танець костюмів триває й триває на тлі грозового неба. A dance of the suits. Look at the washed clothes, how they are dancing in the wind. Black and white, black and white. Look at the young grass, how it wants to extend its hands, to drum the rhythm for them. Black and white, black and white. Look at the cat and the magpie, the two mockers, how they keep on mocking each other on the branches which are neither black nor white. Like the soldier who is sitting on the bench, looking neither here nor there, but nowhere, where the dance of suits lasts and lasts on a background of stormy skies. And few poems translated by Ostap Kin. First one is На пагорбі. Дерев'яна церква на пагорбі, ані сліду. Голубі вікна злітали трапеціями, голубі дроти, голубе небо і голуби, темно-сині шматочки річки, привид лісу, привид мікрорайону за річкою і перші дві пари слідів поміж ранкових снігових очей нарешті зійшли на пагорб. Одна в чорній хустині, одна в червоній. Здрастуй, Аню, ми ж з літа не бачились, а мій старший таки до юридичної академії вступив, вчитиметься на прокурора. Я, каже, мамо, буду людей у тюрму садить. Upon a hill. Wooden church on a hill, no tracks. Blue windows were taking flight like trapezium. Blue wires, blue sky and pigeons. Dark blue parts of the river. The ghost of the wood, the ghost of the city district beyond the river, and the first two pairs of traces amid the morning snow eyes finally gathered on the hill. One wearing a black shawl, one wearing a red one. Hello, Anya. We haven't seen each other since summer. My elder son managed to enroll into the law academy. He'll be trained to be an attorney. Mom, he says, I will be imprisoning people. Вступ до інфляції. Є такий екзистенційний момент, коли хліб подорожчав уже на третину, олія в 6, квитки щомісяця на 10%, але милостиню бабусі в метро подають так само по 10 копійок, так як і 3 роки тому, навіть так, як коли я маленьким був і жив у Радянському Союзі. Я приносив тоді сліпій на базарі 10 твердих радянських копійок, а потім ми йшли купувати у величезної тітки моркву. От бабуся в метро і чекає тепер своєї хвилі інфляції, щоб хоча б по 50, а не по 10. І тітка з морквою, ніби монета, зменшилась під впливом інфляції, бо я виріс, а вона вже не така й велика. А морква її зовсім мізерна, тільки базар на диво розрісся. Над базаром сонце блукає, а до нього в гості приходить місяць та пропонує: «Купи в мене сир». Сонце торгується і купує, платить блакитними небесними п'ятірками, аж денний місяць майже з небом зливається. Тоді сонце пропонує купити в нього цибулю,
Та місяць каже, де ж мені цю цибулю положить? Обурене сонце викидає цибулю, і лушпайки дощем параноїдальним спадають на місто. Бабуся сприймає за знак ці небесні десятки. Її час настає, вона потирає руки. Loud chuckle, wait a second. An introduction to inflation. There's such an existential moment when the price of bread increases threefold, seed oil increases sixfold, train tickets increase monthly by 10%, but the granny in the subway gets the same 10 kopecks of alms as 3 years ago, even the same amount as when I was a kid and lived in the Soviet Union. Then I was bringing 10 firm Soviet kopecks for a blind lady at the market, and afterward we were buying carrots from a huge woman. And at the subway, Granny is still waiting for her wave of inflation. So it'd be at least 50, but not 10 kopecks. And the woman with the carrots like a coin lessened under the influence of inflation, for I grew up and she isn't that huge, and her carrots are quite scanty. Only the market miraculously expanded. The sun roams above the market, and the moon visits the market and offers, "You should buy cheese from me." The sun bargains and buys it. It pays with blue celestial fibes. So the daily moon almost merges with the sky. Then the sun offers to buy an onion from him, but the moon replies, "Where should I place this onion?" The indignant sun throws away the onion, and skins fall down on the city like a paranoid rain. The granny conceives these heavenly tones as a sign. Her time has arrived. She rubs her hands. Останній день червня. Улітку звуки, як величезна кружка, лунає бах, і за ним поспішають діти. З вечірньої медової вулиці в кімнату бризкає листя. Піаністка перегортає аркуш і каже: нічого собі. The last day of June. In summer, sounds are like a vast cup. Bach echoes, and children chase him from the evening honeyed street. Leaves a splash into a room. A woman pianist flips a page and says, "Holy smokes." I would like to tell thank you to all translators, thank you, Ali, and a lot of thanks to organizers of this reading. Thank you. Yes. Thank you to Kevin and everyone else, and all the translators, and of course you, Oleh. Oleh and Ali, thank you so much for that. That was wonderful. Give me a second here to move the spotlights around now. And our final reader for this event is going to be Malihon, who's going to be read by Olena Jennings. And I will bring them both to the front. And please take it away. Thank you. The intimacy of Anna Malihon's poems makes the reader feel that they have entered a maze of secret, in which they grow to know Anna's voice, but also themselves. There are vivid images and a quiet desperation present in her poems that tugs at the reader. Anna's collection Rose Garden presents the reader with beautiful images that sew together disparate poems. I was happy to have met her in 2016 when I translated Burnt Skin. The first poem we will share with you today has been written since the full-scale Russian invasion began. Don't go out for water. Drink drops from the walls of your underground shelter. You become lighter, almost like a hummingbird, though hummingbirds drink 100 times a day. The world's moisture in the eyes of survivors. They mentally tie their hands and lie on the roadsides as punctuation marks without text. Foreigners will call these pine-filled spaces Hollywood and wash flags from our houses in laundromats, and will place dirty lies into the open, the beaks of their empty enemy brats, and the nice blood-soaked teddy bears and voices
from the underground shelter. Don't go out for water. Drain yourself to a critical point. I see the heart through the hole in the body of a girl. Say this on camera. And the medic is no longer willing to say anything. And what if the pines could speak? They bought their daughter a swimsuit for summer. Take it, maybe someone can use it. And the volunteer handles it like a living thing. You are the last one left in the shelter, the last one left on this earth. When you come out, no one will be there. You didn't want to drink anymore. And like an infant, the spring earth sucks the bitter milk of dead ladybugs. Hello. Thanks a lot, Olena, for translating, and thanks a lot for this event. So I will start with this poem. It's important for me poem. Не виходь по воду. Не виходь по воду. Спивай краплі зі стін свого підземелля. Ти легшаєш, так, аж майже колібрі. Хоча колібрі п'є воду за добу до 100 разів. Уся світова волога в очах тих, хто вижили. Вони подумки зав'язують собі руки і лежать на узбіччях, як розділові знаки без тексту. Чужі недобитки назовуть ці соснові місця Голлівудом і виперуть прапори у пралках із наших домів. І кластимуть прілу брехню у відкриті дзьобики своїх виблядків. І кров'ю просочені добрі ведмедики, і голоси з підземелля. Не виходь по воду, висмоктуй себе до критичної позначки. Я бачив, як через отвір у тілі дівчинки б'ється серце. Скажи це на камеру. І медик уже нічого не ладен сказати. А якби говорили сосни. Купували дочці на літо костюмчик. Беріть, може комусь згодиться. І волонтерка бере, як на руки беруть живого. Ти остання у сховищі, остання на цій землі. Вийдеш, нікого не буде. Та щось і пити перехотілось, а весняна земля смокче собі, як дитина. Гірке молоко розстріляних божих корівок. The next poem is from Burnt Skin. It's called Ruby. When he squeezed her palm, she yelled from pain, losing her mind, remembering the ring. No earrings, bracelets, necklaces, no clasps. He took her gently and confidently. If only that ring was a small ruby, was the red-eyed cyclops, was like her whole family protecting them, guarding them so that nothing would happen. And when he left, crossing through dawn, going forward, following the trumpet's call, it seemed to her that there was nothing more frightening than the pain in her free fingers, and the newspapers trembled in the breeze without good news. The canary became silent. The small ruby fell from its warm body from the depths of the gold. Who knows what the sky reflected, spilled wine or bloody fields? Who knows how many stars didn't tell her that inside of them are the souls of stones, and no pathway, no riddle, just a mute beauty. But she looked up anyway, the girl with the ruby mouth full of tears, the girl with her grandmother's ring, going forward, following the trumpet's call. They didn't bury them side by side. The parents couldn't agree on it. It seemed that all the stones of the world gathered and stood above them in a chimerical ring, bitter wine, unending war,
a drop rolled down. Rose red, red rose, golden, golden children. Only time strolls and plucks out seeds like a canary in a minefield. Рубін. Коли він стискав їй долоню, втрачаючи розум, вона скрикувала від болю, згадуючи про перстень. Ніяких сережок, браслетиків, ланцюжків, ніяких застібок. Він брав її легко й упевнено, тільки якби не той перстень з маленьким рубіном. Червоноокий циклоп, ніби весь її рід стежить за ними та береже, щоб нічого не сталося. А коли він пішов, переступивши через світанок, уперед за сурмою, їй здалося, що нема нічого страшнішого за біль у нестиснутих пальцях. І газети тремтіли на протязі, без хороших новин. Змовкла канарка, випав маленький рубін із теплого тільця знутра золотого. Хто зна, що віддзеркалює небо? Розлите вино чи криваве поле? Хто зна, скільки зірок їй змовчало про те, що в них лише душі каменів, і ні шляху, ні розгадки, просто німа краса. Та вона все одно задивлялася вгору, дівчинка з рубіновим ротом, повним плачу, дівчинка з бабусиним перснем, уперед за сурмою. Їх поклали не поряд, батьки не дійшли в тому згоди. Здавалось, усі камені світу зібрались і стали над ними, в химерному колі. Несолодке вино, нескінченна війна. Покотилася крапля, рожево-червона, червоно-рожева, золоті, золоті мої діти. Лише час походжає собі та відзьобує зерна, мов канарка по мінному полю. Anna, And I this poem. think you may have turned off your video somehow. So if you get a chance, please turn it on as the audience can't see you when you're reading. That would be great. Олена? Так? Мене видно? Не видно. Я маю спочатку це все почитати? Ні, я зараз читаю. Так. Але якщо зможеш просто я не включити знаю. камеру. Окей, добре тепер. Так, зараз видно, але мене не було видно, так? Ну, нічого. Не було. Okay, and this poem is from Rose Garden. What kind of bird are you? Sapphire eyes, silk breast, star of postcards, prince of postage stamps. Why are you sitting above the kettle, flying nowhere? Who will take you? They are just people who got used to inner finches and canaries. Do you sing our songs, foreign ones? Above whose children do you quietly extend your heavy marauding claws? Small bird, star, green witch, look, our house is invisible through the smoke. Oh, drop of blood rings on the torn map. Bird, sing until the black clouds foam. A thread is pulled, a note, and like sediment, the moon falls on the garden, and ravens carry the wounded early fall to it on their wings. Your song saturates the top of the clouds. Everything you possess, the blue sounds in your beak that were willed to you like a curse. They took your fame, love, abundance, bird profit. Now you won't let them sleep, but you can't wake any of them either. Here is your tame fox and your rose. Here are your obstacles and interwoven days of peace. What do you expect from them? They're dead. Leave them to simultaneous wars, dreams, and films. Tenderly love yourself and wait until summer. Just wait until the first judgments from the destruction of this desolate country. Don't turn back. They have their own laws. The bird flies above the slag heap. At night, it rolls its emerald feathers in it.
It was an interesting performance with my poem before, because I was invisible, only my voice. Okay, next poem is in my book Rosarium. All my poem Olena translated. Що ти за птаха? Сапфірові очі, шовкові груди. Зірко листівок, цариця поштових марок. Чом ти сидиш над котлом, не летиш нікуди? Хто тебе візьме? Вони ж усього лиш люди, звиклі до внутрішніх зябликів і канарок. Наших співаєш, чужих, над чиїми дітьми тихо відводиш тяжкі мародерські лапи. Птахо маленька, зірко, зелена відьмо, бачиш, за димом і дому твого не видно. Цяточка крові дзвенить на подертій мапі. Птахо, співай, доки піняться чорні хмари, тягнеться нитка і нотка, і ніби осад місяць спадає на сад, а йому виносять круки на крилах. Поранену, ранню осінь. Пісня твоя обтікає верхівки храмів. Все, що ти маєш у дзьобику, звуки сині, що як прокляття тобі перейшли у спадок. Люди взяли твою славу, любов, достаток, птахо пророча, тепер не даєш їм спати, та й розбудити нікого із них не в силах. Ось твій приручений лис і твоя троянда, ось твої нетрі і плетиво днів спокійних. Що ти чекаєш від них, то мерці покинь їх у паралельних війнах, у снах і фільмах. Ніжно люби себе і тривай до літа, лише тривай до перших судом за розпатрану цю країну. Не повертайся, у них бо свої закони. Тільки злітає птаха над терикони, ронить у ніч смарагдову свою пір'їну. Turning away from screens, plugging the smallest openings, shutting off all the faucets, closing off all outlets from which news flows, revealing bloody, unsheathed claws. Not digging deeper into the state of the world is easier. Outside the window, dust is warming hazel leaves. How many souls, how many bodies will not return to the city? They won't call at night. They won't warm washed sheets. Someone holds the keys to this, and it is clear who that is. If you close your eyes tightly, they will fill with tar. Everything that you need to forget, grievances great and small, your heart generally stale, glazed, gingerbread. If grandpa didn't come back from the war, his great-grandson won't either. The victor stands on the river over the remnants of glory, casting bones upon bones simply for fun, casting past deeds into copper and marble. The defeated over several centuries will be born again. Let those who were overcome and those that weren't await judgment. Let embryos of their descendants smile at us from vials. If you turn off all the news receivers, there is no one fighting, but he holds the keys. Don't be silent. Proclaim his name. Відійти від екранів, заткнути найменші шпарини, перекрити всі крабди, всі отвори, звідки новини просочитись могли би, криваві просунути клешні. Якщо світ не копати углиб, то без нього і легше. За вікном нагрівається пил на горіховім листі. Скільки душ, скільки тіл не повернуться знову до міста, не позвонять вночі, не нагріють заправлену постіль. Хтось тримає над ними ключі, і важка в нього постать. Якщо міцно повіки зімкнути, зальється смолою все, що треба забути, велика провина смолою, генералове серце, черствий глазурований пряник. Якщо дід не прийшов із війни, то не прийде і правнук.
переможець стоїть у ріці над останками слави, розкладає хребет на хребці, просто так, для забави, розкладає на мідь і на мармур минулі заслуги, переможені кілька століть і народяться вдруге. Хай же ті, хто чадив і не вчадів, досидять до суду, ембріони нащадків хай нам посміхнуться з посудин. Якщо вимкнути всі приймачі, то ніхто й не воює, але в нього ключі, не мовчи його імені, сує. And this is our last poem. Don't warm me, puppy. I won't get up. Sand blue fog approached. On the right, the one who was my captain. On the left, the enemy with the Son of God's face. And life is a piece of paper with a simple code, an obscure sign near the entrance. An umbilical cord, puppy, is like guilt. So run while you're still alive, while you still can. A new day will come, and for you, crumbs. People are lethal to people. Don't get used to them. And run through 3 worlds to my mother. She protected so against chills or virus. God forbid. She covered us at night, knitted sweaters to grow into. But in the trenches, it's cold and everything is covered in fog. Look, there was once a person. Now there are bones. A messenger for everyone, a blackbird. You sigh, creature. It's really difficult, and also difficult for me to laugh. What is life? A novella? A theme for a poem? None of them know about gap years or about volunteers, and it's hard after lessons to achieve wisdom. Don't warm me, puppy. Run to your love, to the west. It knows my scent better than you. It puts on my tie like a noose and ravenously, madly smokes for me. The city is sprinkled with secrets, shadows grow. It promises to bathe spring in chestnut foam. If only from now on it ceased to believe and to love. Sometimes our successors will gather here, bringing our thawed out memories. The grass nettle will grow above the trenches, the echo rolling across Europe. Нагрій мене, песику, я не встану. Замело піском, затягло туманом. Справа той, хто був мені капітаном, зліва ворог з обличчям Божого Сина. І життя – папірець із простеньким кодом, непримітна вивіска перед входом. Пуповина, песику, як провина. Тож тікай, доки ще живий, доки ладен бігти, знайде свіжий день і для тебе крихти, люди людям смерть, не звикай до них ти, а біжи через 3 світи. То моєї мами, вона так берегла, не дай Боже мороз чи вірус, покривала щоночі, светри плела на виріст, а в окопі так зимно, і все затягло туманом. Бач, була людина. Тепер кістяшка. Посланцем для кожного чорна пташка. Ти зітхаєш, звіре, правдиво, тяжко. І так само тяжко мені всміхнутись. Що життя? Новела. Для вірша темка. Всі вони не знають про академку і про доброволку, і просто щемко після всіх наук осягати мудрість. Не грій мене, песику, до любові біжи на захід. Вона краще за тебе знає мій запах, вона одягає мою краватку, мов зашморг, і курить за мною спрагло, і здичавіло. Місто побрязкує таємницями, збільшує тіні, обіцяє скупати весною в каштановій піні, тільки хай би більше ніколи віднині вона не вірила й не любила. Колись тут зберуться наші нащадки, позносять докупи відталі згадки, собача трава кропива приросте над окопами, відлуння котитиметься Європами. So I think this is end, yes, and don't forget that VA is continuing, and we
should be strong, and we should believe in victory. Thanks a lot, and nice, good evening. And I want to thank you, Anna, and also Olena for that last very powerful set of readings, and everyone else who took part here. And I'll repeat what Anna said, that, you know, at a time, and to some degree what Polina said at the beginning, at a time when the Russian state is regularly denying the very existence of Ukrainian culture and seeking to impose its will with tanks and rockets and machines of war. It's more important than ever to hear Ukrainian poetry, to lift up these voices and to share them broadly. If you joined this reading late, you can know that the event will be archived on YouTube at this same link, and that you can share that link with all of your friends and through your social media. There will be more Your Language, My Ear, Ukrainian poetry and English translation with English translation readings coming up. Stay tuned, and you can subscribe to our channel if you want to get announcements about that. And let me one more time thank everyone else who took part in this, and the organizations that supported it, PEN America, and Poets in Need, as well as the University of Pennsylvania, my institution. Thank you all so much for taking part. This was an incredibly moving set of readings and translations. Polina, do you want to add anything at the close? Just a big thank you to everyone who participated and who joined us today, and to listen to the Ukrainian poetry. I can assure you that we will have more such events. Right. Thank you all. Thank you all for joining us. I'm going to end the live stream now. All right, we're off the air. So